tak naprawdę tylko warunki zdrowotne mogą spowodować, że u kogoś nie można albo czy u kogoś można wykonać zabieg odsysania tkanki tłuszczowej, tak jak pozostałe zabiegi. Choć z reguły oczywiście w większości przypadków te zabiegi wykonują osoby do 50 roku życia. Często to są osoby między 20 a 40 rokiem życia. No wtedy po prostu częściej kobiety odczuwają potrzebę poprawy swojego wyglądu. Często przyczyną tego jest na przykład ciąża, prawda? Podczas ciąży z reguły kobiety przebywają na wadze. Ten tłuszcz w zasadzie później powinien się w sposób naturalny udać usunąć, natomiast czasami to jest niemożliwe. Zresztą nawiązując do tego, zabiegi odsysania tkanki tłuszczowej najlepsze rezultaty dają u osób, które już wcześniej próbowały jakieś diety i widzą, że co prawda zeszczuplały całe, ale w jakimś miejscu pozostaje im niewielka ilość tkanki tłuszczowej. Wtedy ten rezultat jest najlepszy, najtrwalszy, daje najlepsze efekty. I typowo zabieg odsysania tkanki tłuszczowej, mówię, to jest do poprawy wyglądu w tych okolicach, w których nie jesteśmy w stanie tego tłuszczu usunąć przez dietę, ćwiczenia czy też inne czynności. Zabieg liposukcji, zresztą niektórzy nazywają to modelowaniem tkanki, modelowaniem liposculpture, czyli z angielskiej terminologii to polegałoby, tłumaczeniem byłoby modelowanie sylwetki. Ma polegać na tym, że my ten tłuszcz zabieramy z jakiejś okolicy, w której właśnie pacjent nie jest w stanie go sam sobie usunąć. Nie jest to zabieg tak naprawdę odchudzający, choć oczywiście on przynosi takie efekty same jak odchudzanie, ale nie należy tak do końca go z tym mylić. Jeżeli przyjdzie pacjent, który będzie to traktował jako zabieg odchudzający, to te efekty z reguły są dużo gorsze. Dlaczego? To z tego powodu, bo co prawda my w danej okolicy jesteśmy w stanie usunąć tą tkankę tłuszczową, tak jak powiedziałem, w sposób trwały, co nie zmienia faktu, że jeżeli ktoś dostarcza zbyt dużej ilości kalorii, to ten tłuszcz gdzieś się będzie odkładał. I wtedy może dojść do zaburzeń sylwetki. Zaburzenia sylwetki nie powstają w wyniku odsysania, tylko w wyniku tego, że pacjent nadal ten tłuszcz gdzieś w jakiś sposób w wyniku zbyt dużej ilości pokarmu, jedzenia, kalorii, ten pacjent gdzieś ten tłuszcz odkłada. Jeżeli odestaliśmy na przykład brzuch i biodra, to ten tłuszcz oczywiście w tej okolicy się nie będzie odkładał, ale zacznie się odkładać w większej ilości na pośladkach, udach, ramionach czy gdziekolwiek indziej. I oczywiście możemy próbować gonić w cudzysłowie ten proces i odkłada się na pośladkach, no to odeściemy pośladki, odkłada się później na udach, to odeściemy uda, odsysamy łydki, to będziemy odsysać łydki, ale no, tak czy inaczej my tego nie dogonimy. Ważnym jest to, żeby przynajmniej pacjent czy pacjentka po zabiegu utrzymywała stałą wagę. Bywają sytuacje niestety czasami odwrotne, to znaczy jest tak, że my odsysamy tkankę tłuszczową, a pacjentka waży po miesiącu czy po 2 tyle samo, co nie powinno mieć miejsca, to znaczy, że tak naprawdę w tym czasie ona de facto utyła, bo powinna ważyć mniej. I wtedy no, te efekty są oczywiście dużo gorsze. Łatwiej jest, tak jak powiedziałem, o zaburzenia sylwetki, łatwiej powstają wtedy nierówności i pacjenci są wtedy mniej zadowoleni.